Orikwebembera Office of National Chairman narishi eya mukuru w'ekibiina kya nrm Hajjat Hadijah Namyaro yaayakiirwa omuri Mbarara aba boda boda abarikwegaitira omu kibiina kya nrm abamushendekyereza mpaka ahari Nyamitanga College of Business School ahi yaaba nabugabuganaho abeegi okuruga omu matendekyero ga Mbarara City arikutongoza Nyamitanga NRM Chapter. It's our humble request our chief guest to always help us with revolving fund to enable us carry out the chapter activities with other institutions and also collaborate the, with your coordinators on ground to spread various activities of your office and mostly the importantly the current Jajja Tobacco main campaign. Omukoro ogu gwahikwaho abeebembezi b'ekibiina kya NRM okuruga omuri Mbarara City nabo abaahiga ekibiina kya NRM okukwatiraho abeegi omu bi barikukora. We have in the 73% bracket of the youth. We don't need to continue identifying them as leaders of tomorrow because they are the leaders now. Kampala has been mobilizing in Kampala. They come on the last day when we're in elections. They say what they can say in hotels, pack their luggages, go home. So thank you for changing that style. Abarikwebembera emirimo y'ekibiina kya NRM okuruga omuri ONC ahabwa Burengyerwa-izooba baahiga okukwatanisa na baijukuru ba Purezidenti Museveni narishi eminyeeto okureebeka ngu bashoronzya emirimo y'ekibiina omu ihanga. Twine programs nyingi z'okuyamba eminyeeto, especially nituraba omu programs za gavumenti nk'emyoga, PDM na n'ezindi programs hamwe na presidential initiatives, okukira munonga kureeba oku twakubaasa kuhika eminyeeto tukagiyamba, tukagiiha omu kuronda emirimo kukira oku rather bakatandika kwekorera kukira okuronda emirimo. Twagezaho kwenda ngu abaana tubajumbiremu okutandika za SACCOs. Za SACCOs ezo tuziteekemu akasente aho kubaasa kubayamba kugira ngu nikabaasa kukora, bagire eki baakora kandi bagire oku bayetunguura nabo. So egi ehururu nituza kugikora buri almost institution yoona. Hajjat Namyaro yaajumirira abarikushoma sente ezirikuba zigyendereire okukwatiraho abarikwegaitira omuri NRM chapters omu matendekyero. Kyanaku nnyo okubeera nti sente ezigenda mu institutions zibbibwa abantu abatali ba institutions. Nabadde njogerako n'omukyalo omu akwasaganya ebya institutions, naye bazimu bypassinga akakundiru k'ababbi awo abamuzeeyi bonna babyetuumamu ne babimuggyako. Nnyini waabyo alina obikwasaganya, ne weesanga nti naye ogenda omutuukawo nga naye sente taziyina. Naye bannange, ababbi ba muzeeyi, mutuyambeko, mutulekeeko, muleke abavubuka bafune kye balina okufuna. Ogu yatoorana Nema Diana obaire nayebembera itendekero rya Nyamitanga NRM chapter okwebembera amatendekero goona ag'omuri Burengyerwa-izooba omu ofiisi ya National Chairman, kandi yabaha 1,030,000 okuhandiikisa SACCO erabahwere okwetunguura. Ndi Michael Tumwakiire abwa TV West, agacencwire.